E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video ka kera lafi baši o trojstvo. But i važno šukar te hajlova akava lafi hem akava učenje. Za da te svatina i Biblija pošukar, hem najvažno, za da te pendžara le pošukar e Devle. Isto agjaar isi but napadija taro javera religije protiv akava učenje. Adaleske važno i te džana so značinela o trojstvo, so verujnaja bašo Devel, hem soske verujnaja agjaar. Neli, so pišinela ki Biblija baši akaja tema. Akana o lafi trojstvo značinela deka o Devel i jekh Devel, neli, isi samo jekh Devel, ama deka ov postojnela ko trin osobe, trin personja. Akala trin tane o Devel o Dat, o Devel o Čhavo, neli, o Isus Hristos, hem o Devel o Sveti Duh, znači o Duho Devleskoro. Nane trin develja, akava i but važno. Nane trin develja, isi jekh Devel, ama ov postojnela ko trin osobe. So trin tane 100% Devel. Ajde te dikha kotar avela akava učenje. So pišinela ki Biblija? Soske verujnaja agjaar? Korkori o lafi trojstvo nane ki Biblija. Nae te dikhe akava lafi, nego akava lafi koristinaja te opišina akava učenje bašo Devel. Ama mora te hajlova deka akava učenje bašo Devel, znači jekh Devel ko trin osobe, avela direktno tari Biblija. Ko but stihija ki Biblija sikavela deka akava i točno, deka asavko tano o Devel. Znači, akava učenje bašo trojstvo na avela pokasno taro popija, primer, sar so vakerena nekoj protivnikja, nego amen sar vernikja mora te verujna agjaar, soske korkori i Biblija sikavela amenge deka o Devel i asavko. Prvo na prvo, te dikha but jasno tari Biblija deka o Devel i jekh. Isi samo jekh Devel. Našti nisar te vakera deka isi trin develja. Ko Vtorozakonie, znači 5 Mojseeva, 6 glava, 4 stiho pišinela agjaar: Čuj, Israelu, Gospod е наш Бог, Господ е еден. Ko Vtorozakonie, 4 glava, 35 stiho pišinela agjaar: Тоа ти беше покажано тебе, за да знаеш дека Господ е вистински Бог и дека нема друг освен Него. Isto ko Nevo Zavet, ko Marko 12 glava, 29 hem 30, o Isus potvrdinela akala stihija taro Vtorozakonie, samo so čitingjem, neli? Koga nekoj pučlja le koj tani i najbari zapoved. Znači, Isus odgovori: Првата е: Слушај, Израеле, Господ, нашиот Бог, е единствен Господ, и љуби го Господа, својот Бог, со сето свое срце, со сета своја душа, со сиот свој разум и со сета своја сила. Pa isto o apostol Pavle vakerela ko 1 Timotej 2 glava, 5 stiho: Зашто Бог е еден, и еден е посредникот меѓу Бога и луѓето, човекот Христос Исус. Hem isto ko 1 Korintjanja 8 glava, 4 stiho: Знаеме дека идолот не е ништо во светот и дека нема друг Бог освен единиот. But i jasno, neli? Dobro, akana te dikha so isi ki Biblija baši o trojstvo, deka isi poviše osobe ko jekh Devel. Ka dža hari posigate, mangava te dav tumen nekobor interesna primera. Ka počmina akate ko početak, ko Bitie ili 1 Mojseeva, 1 glava, 1 hem 2 stiho. Во почеток Бог ги создаде небото и земјата. Земјата беше пуста и празна. Темнината се простираше над бездната и Божјиот дух се движеше над водите. Akate isi na samo Bog, na samo o Devel, nego hem e Devleskoro Duho. Pa isto ko Nevo Zavet, ko Jovan 1:3, hem ko javera stihija, pišinela deka o sveto sine sozdajmo preku Isus. Znači, so trin osobe isi akate, o Dat, o Čhavo o Isus, hem o Sveti Duh. akate prisutna ko sozdavanje e svetoskoro. Dobro, te irana amen ko Bitie, akana, prva glava, hari potele ko isto glava, ki isto glava, ako dikhaja, o Devel vakerela ko prva glava, 26-to stiho. И Бог рече: „Да направиме човек во нашиот лик, според нашата сличност.“ Dobro, mora hari akate te razmislina. Kasaja kerela lafi o Devel? Soske vakerela našиот лик, neli, amaro liko? Soske vakerela нашата сличност, amaro sličnost? Te prodolžina akana ko Purano zavet, dikhaja ko Isaija, 9-to glava, 6-to stiho. Зашто ни се роди дете, син ни се даде. Власта му е на рамото. Името ќе му биде Чудесен советник, Силен Бог, Вечен Татко, Кнез на мирот. Phralalen, phenjalen, akate isi amen jekh proroštvo, dendo e prorokoske e Isaiaske, negde 600 ili 700 berš angleder te bijangivol o Isus. Pišinela deka ka del pe e narodonge jekh čhavo, koj ka vikinel pe Silno Devel, hem ka vikinel pe Večno Dat. Interesno, neli? But interesno. Isto ko Isaija, 48-to glava, 16-to stiho, pišinela agjaar. Akate o Devel kerela lafi. Пристапете кон мене, слушајте го ова. Јас и во почетокот не говорев тајно, и кога се извршуваше тоа, јас бев таму. И сега ме испрати Господ Бог и неговиот Дух. Akate o Devel kerela lafi. A vakerela deka Gospod Bog, o Devel, bičhagja le e Devle, zaedno e Devleskere Duhoja. Sar šaj adava te ovel? Čudno, neli? Znači, ki Biblija but jasno, glasno vakerela deka isi samo jekh Devel, ama čak ko Purano zavet dikhaja ko disave stihija deka isi poviše, isi trin personja, trin osobe, ko jekh Devel. E akana te dža ko Nevo zavet. Već kergjem jekh video bašo Isus, koj tano, dali tano Devel. Šaj palem te šunen adava video podetalno ako mangena te džanen bašo Isus. Ama samo hari akana te vakerav, o Isus phengja deka ov i tano sudija baši celo čovečanstvo. Iako džanaja but šukar deka samo o Devel šaj te sudinel. O Isus phengja deka ov ka vazdel e mulen ko krajo, ko voskresenie e mulengoro. Iako ko Purano zavet vakerela deka samo o Devel vazdela e mulen. O Isus vakerela deka ov i tano Gospodar e sabotakoro, deka ov i tano Gospodar e Davideskoro. Vakerela deka ov i tano adava Mesium, so spomninela pe ko dujto Mojseeva, neli, ko Izlez, koga o Devel vikinela pe pes e Mojseske Mesium. Adava i e Devleskoro, jekh taro e Devleskere anava. Isto agjaar, o Isus vakerela deka ov i tano pobaro taro e Devleskoro hrami. O Isus vakerela deka isi le posebno zaedništvo e Devleja. Vakerela deka ov šaj te del odgovor, ako molinea tut leske. Deka ov šaj te oprostinel grevija. Deka ov i tano zaedno pe učenikoncar zauvek. Hem deka isi le sa o vlast ko nebo hem ki phuv. Znači, o Isus ko but načina vakerela amenge Mesium Devel. Hem i Biblija but jasno vakerela agjaar. Ama interesno i deka iako ov i tano Devel, ov molinela pe e Dadeske. Hem ov vakerela deka ov alo taro Dat, taro Devel. Sar šaj o Isus te vakerel ili te kerel akala bukja so šaj samo o Devel te vakerel ili te kerel, primer te oprostinel grevija ili te sudinel. Hem istovremeno ov molinela pe, vakerela me aljum taro Devel, dela slava e Devleske, vakerela me sium zavisno taro Devel o Dat. Sar šaj adava te ovel? Soske postojnela o trojstvo. Hem o Isus tano Devel, hem o Dat tano Devel, hem ola tane duj posebna osobe. Plus, phralalen phenjalen, ko Evangelie spored Jovan, taro 14-to dži ko 16-to glava, o Isus phenela deka ka merel hem ka uštel taro mule, pa posle ka džal ko Dat leskoro. Posle vakerela deka ola duj, znači o Dat hem o Isus, zaedno ka bičhalen amenge e Sveti Duho. O Sveti Duh tano bičhavdo taro Devel o Dat, hem taro Devel o Čhavo, o Isus. Ama, sar so dikhlem ko početak, o Duho e Devleskoro sine prisutno ko sozdavanje. Ko Psalm 104:30, pišinela agjaar: Го испраќаш својот дух, пак се создаваат, и така го обновуваш лицето на земјата. Znači, o Duho e Devleskoro sozdajnela, baši priroda vakerela akate. Ko razna stihija bašo Sveti Duh dikhaja deka ov sa džanela, sar o Devel, deka ov i prisutno segde, hem deka ov i večno, sar o Devel isto. Ama ov i posebno taro Devel o Dat, hem taro o Devel o Čhavo. E akana te čitina jekh interesno slučka ko Isuseskoro životo, koga o Isus krstingja pe taro Jovan Krstitel. Ki akaja slučka dikhaja soltrin, o Dat, o Čhavo, hem o Duho, istovremeno ko jekh than. Te čitina ko Matej 3-to glava, 16 hem 17. А кога Исус беше крстен, веднаш излезе од водата. И ете, небесата му се отворија и го виде Духот Божи да слегува како гулаб и да се спушта над него. И ете, глас од небесата говореше: „Овој е мојот возљубен син, во кого ми е милината.“ Znači, akate isi o Isus, pa huljela o Duho upri leste, pa isi glaso taro nebo, neli, taro Dat, so kerela lafi. Dikhaja deka soltrin tane prisutna, ama deka ola istovremeno tane posebna. Znači, zaedno, ama posebna. E akana panda jekh stiho mangljum te spodelinav tumencar taro Matej, 28-to glava, 19-to stiho, baši adava so vakergja o Isus pre te džal peske upre ko nebo. Затоа одете и направете од сите народи мои ученици, крштавајќи ги во името на Таткото и Синот и Светиот Дух, учејќи ги да го чуваат сето она што ви го заповедав. O Isus jasno potvrdinela o trojstvo akate, koga vakerela lenge te krstinen e narodon ko anav e Dadeske, e Čhaveske hem e Sveti Duhoske. Ov spomninela trin, neli, kerela razlika maškar lende. Ama vakergja ko anav e Dadeske, e Čhaveske hem e Sveti Duhoske. Na vakerela ko anava, neli, potvrdinela deka iako trin tane, sepak ola tane jekh. Dobro, ako dikhaja sa akaja informacija so isi ki Biblija, neli, ako o Dat tano Devel, ako o Čhavo o Isus tano Devel, ako o Sveti Duh tano Devel, hem o Dat nane o Čhavo, hem o Čhavo nane o Duho, hem o Duho nane o Dat, hem džanaja deka isi samo jekh Devel, so isi amen akana? O trojstvo isi amen. Nane javer izlaz, ako verujnea ki Biblija deka taro Devel i tano, hem lea sa informacija so isi bašo Devel, nane javer izlaz. Mora te verujne deka o Devel postojnela sar trojstvo. E akana mora te pazina palem akate. Vakergjem but jasno deka nane trin develja, neli? Vakergjem deka isi trin osobe, jekh Devel. Mora te svatina deka maškar akala trin isi jekhipe. Ko Jovan 10-to glava 30, o Isus phengja: „Јас и Татко ми едно сме.“ Znači, soltrin tane ednakva ki sila, ko mangipe, ko svetost, hem ola tane jekh. Nane, na primer, deka o Dat pojako, o Čhavo potikno, poslabo, na. Soltrin tane celosno Devel. Hem isto agjaar isi len ista misla, isto mislenje. Isto cel. Nane deka, na primer, o Dat mangela nešto, ama o Isus mangela nešto javer, pa o Sveti Duh nešto javer, borinena pe. Na, isi len jekh volja. Ola tane jekh. Ola kerena buti zaedno sar jekh. Ako tu moline tut e Dadeske, ili e Isuseske, na primer, sarine zaedno ka keren buti, ka den odgovor. Nane deka o Dat na šungja tut soske molingjan tut e Isuseske. Ola šunena, odgovorinena sar jekh. Ama akava da mora te svatina, ola sarine na kerena isto buti, nane len isto uloga, šaj te vakera. Na primer, o Dat na alo ki phuv te spasinel amen, nego o Čhavo alo. Hem o Čhavo, o Isus, dobrovolno pokorinela pe e Dadeske, šunela e Dade. O Dat bičhagja e Čhave, a na o Čhavo e Dade. Isto o Isus bičhagja e Duho, a o Duho nikogaš na bičhalela e Isuse, na primer. Isi akana jekh šužo primeri ko Jovan, 5-to glava, 22-to hem 23-to stiho. Pišinela agjaar, o Isus phengja: Татко не суди никого, туку целиот суд му го даде на Синот, за сите да го почитуваат Синот, како што го почитуваат Таткото. Кој не го почитува Синот, не го почитува ни Таткото, кој го пратил. Akate isi adava jekhipe, neli, o Dat mangela sarine te počitinen e Čhave, isto sar so počitinena e Dade. Isto agjaar dikhaja deka o Dat dengja e Čhaveske te sudinel. O Dat na sudinela, pišinela. Znači, ko jekh način na kerena isto buti, adava dikhaja akate. Nane len isto uloga. Znači, isi jekhipe, sloga maškar lende, ednakva tane sar Devel, ama isto agjaar isi jekh redo. Ola nane sekogaš ista ki buti so kerena, hem ista ki uloga. Dobro, akana, nekoj ka vakerel deka, dobro, akava trojstvo nane logično, deka trin nane jekh, jekh našti te ovel trin. Ama pazinen, phralalen, phenjalen, amen na vakeraja deka trin tane jekh, hem jekh trin, nego vakeraja deka isi jekh suština, te vakera, o Devel, hem trin osobe. Suština hem osobe nane isto. Na primer, so sijum me? Manuš. Ama koj sijum me? Me sijum o David. Mi suština tani manuš, ama sar osoba, sar personi, me sijum o David. Isto e Devleskiri suština, soj tano, ov i Devel. Ama sar personi, ov i o Dat, ili o Isus, ili o Sveti Duh. Sol trin tane Devel, ama isi trin posebna osobe. Dobro, pharo i soske ko manuš isi jekh suština, jekh osoba. Me sijum manuš, hem me sijum o David. Me na sijum manuš, hem o David, hem o Salija, na primer. Ama o Devel nane sar amen. Leste isi jekh suština, hem trin osobe. Znači, logično, akava nane problemi, sar so vakerena o protivnikja. Soske o Devel ko jekh način jekh i tano, ama ko javer način trin i tano. Na ko isto način jekh hem trin, togaš stvarno nane te ovel logično, ama nane agjaar. Isto agjaar, mora te pazina hari, koga mislinaja ili koga keraja lafi bašo Devel, ma te mislina deka amen sar slaba manuša sa ka hajlova. Ma te mislina deka koga kerela pe lafi bašo Devel, sa ka ovel agjaar sar so amen očekujnaja. Te ovel amenge lesno svatibaske. Isi but bukja bašo Devel so amen nane te hajlova 100%. Džanaja samo adava so otkrinela pe amenge ki Biblija, hem adava verujnaja, hem adava vakeraja. Našti poviše te vakera. Dobro, isi panda jekh, so but puti vakerena ili pučena bašo trojstvo, pučena agjaar: Ako sol trin osobe ko trojstvo tane sarine Devel, večno, taro početok, semokno, togaš soske isi asavke citatija sar, na primer, ko Jovan 14-to glava, 28-to stiho, kaj so Isus vakerela: Čuvte deka ви реков: Одам и ќе ви дојдам. Ако ме љубите, ќе се зарадувате дека одам при мојот Татко, зашто Таткото е поголем од мене. Znači, akate o Isus vakerela: O Dad tano pobaro mandar. Sar šaj jekh te ovel pobaro javerendar, ako sol trin tane Devel? Ama akava nane but pharo. Ka lav mandar jekh primer. So sijum me? Manuš. Koj sijum? O David. E akana, koj tano akava? O Obama. Dali Obama pobaro tano mandar? Mora te vakerav oja. Kaj te džal sarine pendžarena le, but džene mangena le, isi le bezbednost, isi le pare, isi le vrske. Ko asavko način šaj te vakera deka ov i pobaro mandar. Dobro, soj tano Obama? Ov i manuš, isto sar me. Dali ov i poviše manuš mandar? Na, solduj i siem manuša, ama ko jekh način ov i pobaro mandar. Isto e Devlea, sol trin osobe ko trojstvo tane ednakvo Devel, ama nane ista ki buti so kerena, ki uloga. Neli vakergjem deka o Dad bičhalela e Duho, na primer, a na o Duho e Dade. Pa akate ko Jovan, o Isus vakerela deka ka iranel pe ko Dad, koj bičhagja le. Ov šaj te vakerel deka o Dad tano pobaro lestar ko jekh način, soske bičhagja le. Hem soske o Isus dobrovolno pokorinela pe e Dadeske, šunela le, zavisno tano olestar. Ama solduj tane Devel, hem jekh i tane. Dobro, phralalen, phenjalen, na vakergjem sa bašo trojstvo, ama mangljum hari te dav tumen osnovna informacija. Džanava deka nane lesno akala bukja te svatina. Hem iskreno te vakerav, našti celo te svatina bašo Devel. Amen siem manuša, našti celo te svatina. Ama nadinava ma deka preku akala stihija hari pošukar ka svatina i Biblija hem ka pendžara amare Devle. O Devel neka blagoslovinel tumen. Amin.